Pani de miniera. In s'imprassiru de sierru in uisi, comenti mantigedas as terras in cielu, in bodiant ai scucurus dei montis e a titirigausu. E in basciu, a onde su soli est unu lampalugi, in is pensamentus de minarorisi, azuta in is intragnas de sererra bruscuriosas, un altro mundu si scoviara, che ne stedus ne luna, ne vragus di arrosas de verano. Mera sortis intrigant a pari, a resighendi stidius de vira, chi babus e aiaius antis finigau in bisus d'erba rosiara. Inguni, a solas, sani mesamenti vocant a pilu i sentimentu limpius, arrimaus ni furrungonis de sugoru. Faccia ogni di gara si affaccianta, voci levias si vesanta, in sadì chi si indisturara, in sighendis in crasi. Ma varra da luta sa speranza, chi manu beneritas porranta pani, latti e meli. Es promisa ventosas, non andinti prus entru lais cucurus dei montisi, poghi rorri di alugi s'arrisu, in isogus de sa gente mia.